Sanamkele Avalanche of Grace Kamala Nduthenjiwe emolweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo, ilizwi lenguquko. Sifundo sethu sisifumana kwincwadi kaYohane we-10 verse 28. Mna ndizinika ubomi obungunaphakade. uYesu uthetha ngezimvo zakhe njengomyelusi olungileyo. Uthi mna ndizinika ubomi obungunaphakade. Ndokuqala, xa unoYesu ukunika ubomi obungunaphakade. Sinobomi obungunaphakade xa sinoYesu. Yamkela uYesu empilweni yakho. Okwesibini, azisayi kutshabalala naphakade. UnoYesu awusoze utshabalale naphakade. Nasiphina isimo ojongene naso asizukutshabalalisa, ngoba unabani? Unengadlangadla ezulu, unogquma barhwaqele ngonyama isixhobo sakwanyama. Sozivuma uba uwe. Okwesithathu, uthi akukho namnye ozazisusa okanye ozazihluta esandleni sakhe. Akukho meko, akukho mntu noba sele namandla ngakanani oza kususa esandleni sikaYesu. Usesandleni sikaYesu, ungoyiki. Lilizwi eliphakamileyo namandla elilizwi lizophakamisa umuntu owoyikayo, othandazi nalo Yesu noba mandimamkele, ndoyika lena, ndoyika leya, uyazichaza. Namhlanje yomelela xa unoYesu. Yima kweli lizwi. Eli lizwi lelinye lemazwi andikhuthazileyo endleleni yam yokholo. I'm a living testimony yelizwi. Ukhuselekile xa uyesu. Usecured, you are protected, you are safe and sound xa uyesu. Uyakuthanda uYesu. Elizwi libonisa uthando lwakhe. You are loved uYesu Kristu. Eli lizwi elifuna ukuthi ubheke ngasemva. Kufuneka noba kunzima njalo, uthi kodwa mntana uYesu ndiyamazi. Upersonalize esi scripture. Usipersonalize, ubhala igama lakho kwelizwi. Usideclare. Uthi mna ubomi bam bukuYesu. Uthi andisayi kutshabalala neyiphi nenjongene nayo. Le ayizundenza nto. Nobugula ngesiphisifo. Uthi esi sifo esi is for the glory of the Lord. Zawuphakamisa ubukhulu bakhe ngesi sifo, ngoba nzambona ubukhulu bakhe. Neyiphi na ujongene nayo, noba seyicinga fana uba njani izawuthatha ubomi bakho, qhayisa ngesi scripture, uzawuba semandleni. Point yesithathu, uthi akho mntu ozandisusa mna uYesu. Akho mntu ozandihlula mna uYesu. Noba inganzima kanjani indlela eyam endiphilayo ngayo, kodwa mna esizundenza ayizundihlutha uYesu. NdikuYesu Kristu. Into etheni into yokuthi awuzujonga ngasemva. Forward you go with Christ. Awuzujonga ngasemva, awuzubuyela ngasemva. Xa esi scripture usenze esakho, mawubhale igama lakho. I'm a living testimony. Ndoxelela yesi scripture esikaYesu Kristu. Ziyaphila, phile ngazo. Uba futhi njena wena uyazazi into ukuthi njena uthandeke nakakuhle, nefamily awunayo, senafamily ngenxa kaYesu Kristu. Esi scripture masikwenze into ukuthi ubambelele ngakubi. Enkosi kakhulu. Stay blessed.